Tangka jail aro ang·ki jail. Ma, kusil lama kataijok da·ode. So, ripengrang, sakantikon rimchaksoenga ia gital video-na, dake da·alba chinga biap nina re·baenga. Ian da·al chingni nina am·enggipa biaprangde Waterfalls donga, Jolongwari, Deoban, Dobakol aro Ambisibuna, Galapana. Ua gimikko mesokatgen, chinga somoi man·a ong·ode. Ian Narong chiring, ia chidike jokko nangia. Ua ka·machide, Echaluk chiring, Spru chiring, dakemade, iade Narong chiring, iade Chidimbreng. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the Iade Angki chiring. Iane. Iade Angki chiring ong·a, iakon minga Angki chiring. Ichide dakpile angki bang·a, angki dakpile ichide bilongen bang·a, indiba da·o gita arakode chi kosako re·baja. Dakemna kosako donga, ringka jail aro angki jail. Da·o na·song mesokatgen, niangbo, na·song comment ka·e aganatbo. Dakemna ian Aringka jail. Tango ia Aringka jail-o chinga chokoni augen. Ia dakpile chua ia Aringka jail, iakon minga Aringka jail. Aringkarang dos daka ong·ode, pap daka ong·ode, ianon donenga jail. Iakon minga Aringka jail. Koto donga ge·sa. Da·o na·song iako ga·suke sinimtik niangbo. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. Iachi na·song nikatgen Jolongwariko. Da·o iachi re·anggen. Skango dakpilede wariachim chingni chonmitingode. Indiba da·ode iani rong·teko piangahamo, ianiko rong·te piangaha. Degim da·ode, iano chi take tujahamo. Iano chokkonenga, awenga, kal·enga, dakpile na·song nibo iarang manderang. Da·o Dobakol aro Galapa, Ambisibu re·anggen chinga. Chinga 2011-rangode chinga iarango dakpile awe kal·a, ga·sua dakpile, chi dakpile tuachim, indiba da·ode gimikan ses ong·aha, ian maini a·selnoba, chi dal·emingna, chi dal·emingna, uri rong·terangko piangaha, rong·terangko man·angaha, uni a·sel da·ode, iano dake chirang chonakna nangao ga·akahane. Ka·mao Jolongwari, kosakode Pusilwari. Ian Pusilwarichim, kosakrangon pusil rame dongachim, mande ibare pusilrang uachini chimba bilbaiachim, indiba da·ode iano pusil dongjaha. Da·ode iako an·teng dapangaha, mikka waimingna, chi dal·emingna. Da·ode mai dakkugenmo, pusil lama kataijok, da·ode. Hai dongenggen ning·arango mo, gosa ma·si dongmo. Da·ode Dobakol nape nigen, Dobakolkoba napna nangaia. Da·on somoi ambino sijokode man·jawa, nigimin. Napaibo, niaibo, matchaba nik, mongmaba nik, nikkan. Indakemingna ian ong·a, Dobakol dal·gipa ne, Balpagra meria donggipa ne. Ian ong·a, Dobakol dal·gipa, iako napna on·ja. Maiba dakba donganakon, iako chinga aganjawahamo. Iako napna gita ne, kosakchi man·gen, uachi rama donga. Ia kosak gita, ua gita man·gen napna, indiba ia gitade man·ja iade, chi dakpang iade chi jokangengamo. Uni bidingo ia chide napna on·ja, aro kosak gitaba napna on·ja, ia chide warning dongamo skangnin. Ian chigisim wari ong·achim, indiba da·ode mija re·anggipa bilsio mikka waimingna, a·arangko man·bane dapahamo. Ian chigisim wari ong·achim, anonimo. Ia gimik dakpile wariachim, chi dakpile gisimachim ia gimikde. Indiba da·o an·ching uaniko nianggen Galapakomo, Galapade on·titi wari kuengakon, ian chi gisim. Ian Galapa, ian apsan dake, ian kadimachim, chi dakpile ga·suachim iade gisim imingna, ia chi gisimde. Ian kosakbade ian Galapa, Galapade on·titi wari kuenga, chu·kuenga, na·song niangbo. Na·song ia chi nikengamo, chi dakpile sila. Indiba ka·maode gisim skachi. Chi gisimde indiba da·ode dongjahamo uade. But I'm so frustrated. Hello to my love. Ian da·o ia Galapa ona minga. Hai de, bilangbo. Woo! Woo! Ite kol dongani bidingo, koila aro rong·chin man·e, rong·chin bang·emina. Dakpile iarangni kerosene sengana iarangode, ia Galapaode. Galapa chi gisimode kerosene sengani un mande agantokaikode. Dakpile kerosene bang·a iarangode, kerosene dakgiparang. Na·song ia nibo Ambini sibugipako. Na·song nibo niane. Iakon Ambi sibu ine aganachim. Indiba da·ode ia chuakjahane, ia. Da·ode ia chuakjaha. Chuakosa tiktak dakachim ga·suachim. Ia. Na·song nibo. Chubuenga. Ning·aoni chi ong·katenga. Ia chi rinaba namaia. Indakemna iarangan Ambi sibuni biap ong·achimo. Indiba da·oara ia gimikan a·a dapaha nibo ia. Da·o mikkang bilsirang mikka bang·ebao iarangko man·a man·angpilja. Ninamo, iarangko man·angpilangode ga·sue nigen. Na·song deoban nina i·bangode na·song iako nitelbo. Iako. Na·song dike nikna gita man·gen. Ian angan ong·a Deobanni waterfall. Na·song iano nikenga mo iarangko. Oh, tip top ga·sua. Na·songba re·babo, tip top o, ia falls-ko nibo, noin ga·sua. Actually, na·song nibo iano, na·song angle ge·sao. Ian skanggipa Deoban waterfalls ne. Ian skanggipa, ini kosako donga ge·sa. Uakode somoi nanga nina gita chel·aode, ian skanggipa Deobanni waterfalls. Ian kosako donga ge·sa gipin, na·song uakode ambilo next video-o nikanggen, chinga ambilo ian pale ritchiba, da·ode chinga kale, ia kosan last niaiaha, tanggipa an·ching uachiba nianggen, aro uchiba visit ka·gen mo. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. Every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I Aiao, daksina. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could Khatam, chinga re·ange iko watode watimingna. Ka·machina. Oe. Ian da·ode last. Chingko niangaha, watangaha, da·ode. Tako sinaba siningaha. Da·ode chinga direct Deoban na·song gronggen. Direct da·ode uchina mo. Video ka·jawaha, tako siningaha. Da·ode ia ignok, jol, jol. Da·o ian chinga sokbaha, Dobakal chongipaona. Da·o chinga ichi napgen, ian Dobakal chongipa. Na·song diniatbo cinematic ga·sua, longe sila mo. Da·o chinga ichi napanggen. Chadeng plik namen ha. Ia ko manderang, sugakaia manderang nibo. Dakpile silachim iarang nibo, dik dak. Give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's no Ka·mochi dongaba. Ka·mochi jokangene, na·song kariamo. Ian ka·mochi jokangia. Ua, ka·machi na·song ong·ona skaode. Ua, da ge·sa alkohol donga. Na·song ia ka·machi ana skangode, ua chi dokgipa chi ana skode, ua da ge·sa alkohol donga. Ua chi na·song ia angni chimode, ua chiko na·song nikigen. Anga di naba? Nani miksonganiko? Oh, chinga chingni ianoni i·bani miksonganide, ian dingtangmancha Isolni patigimin A·chik a·songna nitogipa nature-ko patianigimin kusi ong·a aro iako nina gita chinga re·baaha. Aro dingtangmancha ian Garo Hills-o indakgipa biaprang, indakgipa ro·ongrang, indakgipa gamrang donga ine chinga chanchijachim. Jinsalo ianona napaha, aiao inmanpilaha, iarangan jean ia indinari an·tangari ong·aigipa ro·ongrangara saniba badiaba changgipa artist-rangni tarigimin architect-rang gitasa nikaia, mo? Hoe. Indiba ian architect ong·jane, nature manchan. Uni gimin dingtangmancha Isolko mitela aro Uchiba gam·a, ian dama ki·tikni. Ian rang mitam dama dake gam·ane ne. Na·song nikenga ian mo. Dakpile gam·bebea mo. Ian Deoban, Balpakram, Dobakol dongane. Ian chi dung tang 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 ni gam·ane. Dobakol chongipa dakemna aro ian uchi ka·machi ana man·gen. Rama donga aro ia alkoholni uchi Balpakram re·anggipa rama pindakep unoba naponggipa ia alkohol ong·ane. Na·song iako napang ong·ode, pindakep napongen niken, dakemna ka·machiba ana man·gen, chi jokgipaona, ditakna man·gen, da·ode chinga iko niangjaha, niangjaha, da·ode chinga ka·machi Deobanona, Deobano jolongo aona gita. Da·ode iakon last ka·gen cinematic, ni jamande reply gnok cinematic ka·aha ong·ode, agri pile bang·e bang·e video ka·a ong·ode video ro·dukamo, aro skang ong·ode augen, skang ong·ode auja ong·ode auja, no guarantee. Buddy on my level, they think that work is too stressful. I think that work is Indakemina ian chinga uchide re·upload video bang·e ka·bajaha. Ian indiba chinga video-ko iano bonatnaha, sakantiko mitela video-ko nianganina. Na·simang namnikenchim ong·ode like ka·atbo aro share ka·atbo, na gital ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangbo. An·ching re·baenggipa video niangskara, sakantiko video-ko nianganina mitelbea.